Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Poyamba na mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika zopititsa patsogolo ntchito za ulimi, za magetsi ndi za umoyo mwa zina potukula miyoyo ya wanthu. Sitima ya pamtunda yomwe yanyamula mafuta yafika ku Lilongwe kwa nthawi yoyamba mzaka 21. Ndipo zotsatira zosatsimikizika za chisankho chapadera cha makhansala zikuonetsa kuti yemwe amayimira chipani cha MCP wapambana kumwansa ku Mangochi, ndipo oyima payekha ndiye wapambana ku Chilaweni ku Blantyre. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake ladzipereka polimbikitsa ntchito za minda ikuluikulu, za umoyo komanso za magetsi mwa zina potukula miyoyo ya wanthu. Dr. Chakwera walankhula izi pomwe amayendera ntchito za chitukuko mboma la Zomba komanso Machinga. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Lachiwiri, President Dr. Lazarus Chakwera anayenderanso zitukuko mchigawo cha kummawa makamaka mboma la Machinga. Ulendo wa Dr. Chakwera unayambira ku Mlowoka Solar Powered Irrigation Scheme mboma la Zomba, ndipo kumeneku Dr. Chakwera anazungulira kuona malo ofunikira pa skimuwa monga malo osungirako madzi komanso malo amene amapopera madzi. Ndipo Dr. Chakwera anachezanso ndi ena mwa alimi omwe akuchita ulimi pa Mlowoka Irrigation Scheme. Atachoka apa, Dr. Chakwera anakayendera ntchito zokuza chipatala cha Ntaja Health Center. Chipatala cha Ntaja chimathandiza anthu oposa 66,000. Nduna ya za umoyo Khumbise Kantedwe Chiponda anafotokoza kunena kuti chipatala chinayenera kuti chikulitsidwe pofuna kuthandiza anthu ambiri. Thandizo lokuza chipatala ichi likuchokera ku bungwe la Press Trust. Dr. Chakwera atayendera chipatala chimenechi anapita kukayatsa magetsi pa Joho Trading Center mboma limeneli la Machinga pansi pa ntchito ya MAREP 9. Ndipo pali chiyembekezo chokuti ma trading center okwana 460 akhale akulandira mphamvu ya magetsi kuchoka mu ndondomeko imeneyi ya MAREP 9. Atachoka apo, President Dr. Lazarus Chakwera anakacheza ku headquarters kwa Paramount Chief Kawinga komwe anali ndi mkumano ndi mafumu ochokera mboma la Machinga. Dr. Chakwera anati zokambirana zawo ndi mafumuwa zinayenda bwino, ndipo potsirizira Dr. Chakwera anacheza ndi anthu amene sonkhana pa Nanyumbu Trading Center, ndipo anawafotokoza malingaliro a boma pa nkhani za chitukuko makamaka pa nkhani za ulimi, pa nkhani za umoyo, komanso analimbikitsa makolo kuti adzitumiza ana awo ku sukulu kuti tsogolo lawo lizakhale labwino. Kuchokera kuno ku Machinga, ndine Kumbukani Phiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndokhumudwa ndi kuchedwa kwa ntchito yokonzanso malo a Blantyre Cultural Center. Dr. Usi walankhula izi pomwe anayendera malowa mu mzinda wa Blantyre. Timothy Kateta ali ndi ripoti. We want the fight, but if we are not careful, we are going to lose the battle. The reasons being selfishness. Everyone wants to be a leader. Omwe kalekale adali malo odziwika bwino pa nkhani ya msangulutso, tsopano ndi malo ooneka mosapatsa chikoka komanso mbali ina ali ngati bwinja zomwe zakhala zili chonchi kwa zaka pafupifupi 13 kapena kuti 13. Izi zakhala zikupangitsa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ndi malo ena ozungulira kuti akhala akumanidwa mwayi okaseka komanso kuchotsa nkhawa kudzera mu zisudzo. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo anati kuchedwa kwa ntchito yomaliza malowa ndi chinthu chosavomerezeka konse. Zokhumudwitsa kuti malowa atenga ayitali kuti athe. Mbomamu tili ndi kachisimo koma tichita mawa lilipo ndili bize tikatero tikuononga chitukuko. Chinthu ichi anthu amalawi ambiri makamaka mwachisanzo pamubasi pa akawerenga akatopa, anthu akagwira ntchito pakati pa wiki akatopa, weekend apita kuti akapeze mpumulo, aseke, asangalale, ayiwale za ntchito zimene amagwira. Ndenga zimezo palibepo always amakhala munthu uja ngati alili pa stress. Nde moyo wa munthu sizimakhala bwino.
koma ndilokondwa kuti akunduna a PS ndi gulu lawo abwera pano takambirana taona njira kuti tipite ndiye izizi ndi zabwino. Vuto taliona koma kumapeto kwake sitakakamira pavuto tikakamira kuti tipange chani. So zimene zonse ndimeza tisangalasa. Dr. Usa anaonjeza kunena kuti boma likhala likulimbikitsa nthambi zake zonse kuti zizigwira ntchito limodzi ndi cholinga choti ntchito zonse zachitukuko zizitha mwachangu mokomera anthu a mdziko muno. Ana kuti ukamatha miyezi 4 mu November moti achikulire amene akuyang'anira zimene zizi asaina mdare mwanga kuti ukamatha 4 months chikhala chinthu chokugwira ntchito. Komanso a PS analipo ndipo ndi akulu kumene koko awonsa kuti akankha. Chifukwa tikugwira ntchito ngati timu sukuti vice president apo iwo ukoko tikugwira ntchito ngati timu. Masewero kapena kuti zisudzo ndi chimodzi mwa zinthu zomwe zinkakhala zikuchitika pamalowa ndi magulu osiyanasiyana a zisudzo zomwe zinkabweretsa chisangalalo kapena kuti nseketso pakati pa anthu. Were you alone in voting? Did people from the center not vote? Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Akatswiri andale alangiza chipani cha UTM kuti chigwire ntchito ndi mtsogoleri wa chipanichi Dr. Michael Usi mpaka nthawi ya msonkhano wake waukulu kuti chipanichi chisagawike. Izi zadza mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati atalandira mkulu wakale wa banki ya Reserve Adalitso Kabambe mu chipanichi. Akatswiriwa akukhulupirira kuti akabambe omwe akhala akufuna kupikisana nawo pa utsogoleri wa chipani cha DPP alowa mchipani cha UTM pofuna kukhala mtsogoleri. Katswiri Pandale Humphrey Mvula wati kulowa kwa akabambe mchipanimu kutha kugawa chipanichi. Achimwemwe Tsitsi, katswiri wandale pa sukulu ya Mubas, anayankhulaponso pa nkhaniyi. Mbele chipani cha UTM chapangira pakatipa kuti taona chikupanga ziganizo zina zomwe mwina mbali zina zikugwirizana nazo pomwe mbali zina mchipani momwemo zikuoneka kuti sizikugwirizana nazo. Mwachitsanzo chiganizo chonena kuti achoke mboma la mgwirizano wa tonse chinalengezedwa ndipo chitalengezedwa nyumba zofalitsa nkhani zidafuna kumva kwa ena amene mwina ali ndi maudindo mboma limeneli la Tonse Alliance, ndipo anthu adaneneratu kuti iwo sakudziwapo chilichonse cha ziganizo cha chiganizo chimenechi, ndipo kuti salokonzeka kuti angatule pansi udindo. Ndipo zikuonekeratu kuti ngakhalenso mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Michael Usi mwina chiganizo chimenechi sanali nawo mbali imodzi ya anthu omwe adamanga chiganizo chimenechi. Ndiye mwina nkutheka kuti akabambe akuyang'ana zonsezi paona kuti ku UTM kuli mwayi oti mwina pa utsogoleri nditha kukachita bwino. Komabe mwina china choti tizichiganizira nchonena kuti ngati chipani cha UTM chimafuna kuti chipite patsogolo komanso kuti chikhale champhamvu pamene tikukonzekera chisankho cha chaka chamawa, wafunika kuti akanakhala anthu ogwirizana, mukanakhala umodzi mchipanichi, komanso koposaposa akanakhala kuti akuluakulu onse a mchipanichi akulemekeza utsogoleri omwe ali nawo pakadali pano, ngakhale kuti pangakhale zotsamwitsa zina ndi zina zomwe mwina angadzazikonze pa masankhidwe a maudindo ku msonkhano waukulu wa convention. Koma ngati kukokana kukuchitika pakadali pano kumaonekeratu mpaka kumapanga kuti kupezeke kuti kwapereka chikoka kwa anthu ena amene akufuna atatsogolera chipani kulowa chipanichi, zikhala ngati kuti malowedwenso anthu amenewo mwina azitha kungokolezera mpungwepungwe omwe uli mchipanichi, pomwe mwina mbali zosiyanasiyana ziziganizira kuti kodi munthu akubwerayo ali mbali yathu kapena ali mbali inayo. Unduna wa zaumoyo wati ndiodandaula ndi kuchuluka kwa matenda a mu ubongo omwe akuchititsa kuti anthu ambiri azidzipha mdziko muno. Mkulu woona za matenda osapatsirana komanso a mu ubongo ku unduna wa zaumoyo Dr. Jonathan Chiwanda anena izi ku Lilongwe pa mkumano wa mabungwe komanso adindo omwe amaona za ulumali wa mu ubongo. Beatrice Mwape ali ndi ripoti.
unduna wa zaumoyo wati mu zaka pafupifupi zinayi zapitazi dziko lino lakhala ndi chiwerengero chochuluka cha anthu odzipha chifukwa cha ulumali wa mu ubongo. Undunawu wati izi nchifukwa cha mavuto osiyanasiyana omwe anthu akukumana nawo monga azachuma, kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, miliri ya matenda ngakhalenso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ichi nchifukwa chake akuluakuluwa komanso amabungwe abwera pamodzi kuti akambirane momwe angagwiritsire ntchito moyenera ndondomeko zokhudza za mu ubongo komanso kupititsa patsogolo ntchito zofalitsa uthenga mwa zina. Malinga ndi mkulu woona za matenda osapatsirana komanso amu ubongo Dr. Jonathan Chiwanda pakufunika kuti onse okhudzidwa akhale ndi dongosolo ndi kulimbikitsa ndondomeko zomwe zilipo kale pofalitsa uthenga okhudza matenda amu ubongo. Tikaona chiwerengero cha kuyambira January wafika December chaka chatha tinali nawo anthu amene tinaluza okwanira 527. Panopa tikunena kuti kuyambira January kufika panopa tatayakaya anthu okwanira 281. Zikusonyeza kuti data tikutolera koma zikuluzanso kuti tili ndi ntchito yakulu oti tigwire. Bwera kunoku ndikufuna kuti tikuvomekeza kuti vuto lilipo ndipo tikufuna manja ambiri kuti tigwirizane kuti tithe kuwina nkhondo imeneyi. Ndipo mkulu wa Global Health Co Simon Simkoko atali ndi chiyembekezo kuti akuluakuluwa agawana mfundo zofunika komanso alimbikitsa mgwirizano polimbana ndi ulumali wa mu ubongo moyenera. Tikuyembekeza kuti mabungwewa ayamba kubwera pamodzi kugawana nzeru chuma chimene ngakhale machitidwe awo kuti apitise patsogolo ntchito zawo. Andi kwakukuluso tifuna tikhale ndi chidziwitso chokwanira kuti kodi boma likuyembekeza chani kwa ife monga mabungwe. Msonkhanowu wachitika ndi thandizo la ndalama lochokera ku Global Health Co. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Sitima yoyamba kunyamula mafuta a galimoto kudzera pa njanji kuchokera ku Nakala mdziko la Mozambique kufika ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe yafika patapita zaka 21. Sitimayi yomwe inanyamula mafuta ochuluka malita 650,000 yafikira kumalo osungira mafuta a National Oil Company of Malawi mu mzindawo. Tindi ripoti. Kufika kwa sitimayi mdziko muno kusonyeza chiyambi chatsopano pa nkhani yoyitanitsa mafuta kuno ku Malawi. Patatha zaka 21 dziko lino likuyitanitsa mafuta kupyolera m'magalimoto. Pano tsopano mafuta a galimoto ayamba kubwera mdziko muno kupyolera pa sitima ya panjanji. Sitima yotsegulira ntchitoyi yomwe inanyamula malitala 640,000 ili ndi mabogi 16 ndipo iliyonse imanyamula mafuta okwana malita 40,000. Kupita chitsogolo dziko lino lidzigula mafuta pafupifupi 1,800,000 kudzera pa njanji ndipo zidzitenga tsiku ndi theka kuchoka ku Nakala kupita ku Blantyre komanso masiku awiri kuchoka ku Nakala kupita ku Lilongwe. Polankhula pamwambo otsegulira maulendo a sitimayi, nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola yati izi zichepetsa nthawi komanso ndalama zoyitanitsira mafuta kuchoka kunja kwa dziko lino komanso kuti zithandizira kuti dziko lino lidzikhala ndi mafuta okwanira nthawi zonse. Katundu amene ali mu bogi imodziyo akukwana matanka awiri. Ndiye kuti apapa anakakhala kuti ndi matanka zimatraki zija. Bwenzi tikunena apapa kuti pali 32 tankers. Koma chifukwa choti tsopano tayamba kugwiritsa ntchito njanji ndiponso zonse zikufikira nthawi imodzi chifukwa matraki bwenzi ina tikunena kuti ina yapanga breakdown mbalaka, ina ili paliwonde, ina driver watopa, ina chagubuduka pakuti, koma izi zonse zafikira nthawi imodzi. Zimene zingatukule dziko. Mmawake nduna za malonda a Sosten Gwengwe yati makampani achita bwino popeza katundu wopangira zinthu azilowa mdziko muno pa mtengo otsika. Kukonzanso kwa njanji mu dziko muno kuthandizira kwambiri kuti pamene mafactory athu akupanga katundu ampange ndi mtengo omvererekako, ndipo chiyembekezero chathu ndi chaonena kuti katundu akapangidwa mochipirako kuchipa kumene kuyenera kuafikiranso a Malawi kusiyana ndi mmene zinthu zilili pano. Pakadali pano wapampando wa bungwe la NOCMA yemwenso ndi mlembi wamkulu wa boma Akolini Zamba ati kuyambanso kwa maulendo a sitima ya panjanji ndi gawo la boma lokonzanso zinthu mdziko muno. Mafuta awa changokhala choyambirira choti chionetse kutsimikizika kwa masomphenya amene a president athu anayika, chifukwa chimene anayambirira iwo nkuti tikoze Malawi timumangeso, ndipo kumanga kwake kwina chachikulu mwa icho
ndi nkhani ya njanji. Ndipo pothirapo ndemanga mkulu wa kampani ya Nakala Logistics Ashandra Mahon Singh ati pakadali pano apanga kale ubale ndi bungwe la Nokma kuti ayambe kunyamula malita 16 miliyoni amafuta kulowa mdziko muno. Iwo ati akukonzanso njanji yakanengo kupita ku Balaka komanso yakanengo mchinji mpaka na kuchipata yomwe iyambe kugwira ntchito mu Oktoba chaka chino. Dziko la Malawi linapanga ubale ndi Nakala Logistics kuti akonze njanji ndi kuyamba kunyamula mafuta kulowa mdziko muno. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika zopititsa patsogolo ntchito za ulimi, za magetsi ndi za umoyo mwa zina potukula miyoyo ya wanthu. Sitima ya pamtunda yomwe yanyamula mafuta yafika ku Lilongwe kwa nthawi yoyamba mzaka 21. Ndipo zotsatira zosatsimikizika za chisankho chapadera cha makhansala zikuonetsa kuti yemwe amayimira chipani cha MCP wapambana kumwansa ku Mangochi, ndipo oyima payekha ndiye wapambana ku Chilaweni ku Blantyre. Takulandiraninso ku nkhani zathu, ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti zotsatira zosatsimikizika za chisankho chapadera cha makhansala chomwe chachitika kumwansa ku Mangochi ndi ku Chilaweni ku Blantyre zikuonetsa kuti yemwe amayimirira chipani cha Malawi Congress MCP komanso yemwe amayima payekha ndi omwe apambana pa chisankhochi. Malingana ndi zotsatirazi, a Stewart Mwase apambana atapeza mavoti 1073. Ku Chilaweni ku Blantyre a Maxwell Chipiriro Phiri oyima paokha ndi omwe akuonekanso kuti apambana. Bungwe la Malawi Electoral Commission lilengeza lero lachitatu zotsatira zenizeni za chisankhochi. Ndipo palamyapa tsopano ndi mtolankhani wathu Owen Mavula yemwe anali kumwansa ku Mangochi kuonerera chisankhochi. Owen, ndakulandira mu nkhani zathu mawa uno. Zikomo, ndimafuna kuti ungotifotokozera kukwangula kuti kodi zinthu zakhala zili bwanji dzulo kufikira panopa. Chabwino, chimene tingafotokoze pakadali pano chakuti zimene tikudziwa kuno ku MBC nzakuti zotsatira zosatsimikizika zikusonyeza kuti yemwe mayimira chipani cha Malawi Congress pa chisankho chimenechi chosankha kansala ku wadi ya Mwasa amene ndi Stewart Mwase amene apambana pa chisankho chimenechi malingana ndi zotsatira zosatsimikizika zimene talandira. Amene akutsatira ndi chipani cha GPP. Ndiye mwina tibwerere pang'ono kuti amene tikuwakamba kuti ndi amene apambana Stewart Mwase achipani cha Malawi Congress amene apeza mavoti 1073. Amene adakukida achipani cha Democratic Progressive TPP iwowa apeza mavoti 493. Chipani cha UDF chinatsogoleredwa ndi Asam Dickson Mbwana amene amapikisana nawo pa chisankho chimenechi iwowa apeza mavoti 476. Pamene chipani cha People's Development PDP amene amayimira chipani chimenechi pa chisankho chimenechi ndi Layana Bridget Teddy iwowa apeza mavoti 57. Pomaliza tili ndi zotsatira za Anderson Madi chipani cha Umodzi iwowa apeza mavoti 17. Ndiye kuti ndi anthu asanu amene amapikisana pa chisankho chimenechi cha Mwasa Ward. Chisankho chimene zotsatira zosatsimikizika chikusonyeza kuti apambana ndi Stewart Mwase Malawi Congress MCP. Anthu amene analembetsa pa chisankho chimenechi malingana ndi bungwe loyang'anira pa chisankho la Malawi Electoral Commission ndi anthu okwana 3797. Pa chisankho chimenechi mavoti amene aonongeka amene sadavote bwino ndi mavoti 24. Ndiye chithunzi chimene tingapereke pakadali pano kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission, nthambi zimene zinayang'anira chisankho komanso ifeni amene
IMBC amene tinapita kukaonerera nawo momwe dongosolo limene likuyendera nchakuti anthu anali ndi chidwi chachikulu kuti atenge nawo mbali pa chisankho chimenechi chifukwa mmene makwana *5 mawa amenewo anthu anali atasonkhana isikolo kumene amatsegula center ya St. Augustine 2 kumene amachitira mavoti amenewa anthu anali kuti ayamba kuponya mavoti letikoza kufotokozapo pano kunena kuti mwa chiwerengero cha anthu 3,797 amene adalembetsa mkaundula wa voti anthu amene anaponya voti pa chisankho chimenechi ndi okwana 2,116 amene anatenga nawo mbali kuponya voti. Mavoti 24 ndi amene anaonongeka kuti anthu sanasate ndondomeko yabwino yoponyera voti. Mavoti amene anaponyedwa ndi 2,046 ndiye mwachidule pamene mavoti amene anaponyedwa bwino kuti anthu avota molondola ndi mavoti 2,116 ndiye mwachidule mwina pomaliza chisankho chimenechi zikuonesa kuti iyayi zinthu zayenda bwino tikatengera mbiri ya chisankho chapadera anthu amakhala onyinyirika kuponya voti koma chisankho chimenechi anthu abwera maunyinji zimene zikuonesa kuti anthu tsopano ali chikhulupiriro ali ndi chidwi chomatenga nawo mbali poponya voti mwina kukamba kwake kutero ngati ungakhale ndi funso ukhoza kutero. Ayi ndithu wafotokoza mvemvemve Owen ndathokoza kwambiri pobwera mu nkhani zathu mawa uno. Zikomo ndipo apa tsopano ndilinso ndi mtolankhani wathu Arthur Chokoto yemwe akuyankhula kuchokera ku Chilaweni anali nawo komwe kuti nene choncho kuti waonera nawo zisankho zimenezi. Arthur wadzuka bwanji? Ine kanditonera kuti ndadzuka komanso taswera kuti kugona uyu kunali kanthawi kochepa kuchezera kuti ntchito yowerengera mavoti kulumikiza zonse kuonjezera zonse bwinobwino ku Chilaweni inatenga nthawi mpaka na tikhoza kunena kuti ma 2 am pamene anthu anayamba kubalalika izizi zinayi chifukwa chokuti wadi ya Chilaweni ndi yayikulu kwambiri ndithu ena anthu akumadabwanso mwina kumafunsa kumene kuti koma ndi wadi izizi nchifukwa choti malinga ndi chiwerengero cha anthu malo andakulu komanso midzi ili apo kungopeka chithunzi kwa anthu amene amadziwa dera limeneli la Chilaweni lomwe lili ku Blantyre Rural East kumene kundi kumawa kwa dera la Blantyre Rural tikamapita ku Zomba pali malo amene tikatenga sowa Zomba pali malo amene timakhota amatibala mbachi kumene kundi komwe kwayambira wadi imeneyi kulowa kudutsa gawo la ku Chilaweni kuchafu machinjiri kuntunda ndikatulukira mpaka na boyandikana ndi kulunzu kukafika ku Nkumbe oti center ina kumene kuyakafika mpaka ku Army Secondary School analembetsa anthu kumene analembetsa anthu 10,422 senza tukula anthu ambiri ikalenga za chiwerengero komano awa ndi amene analembetsa ndithu koyamba pazisankho za mbuyo mundena anakalembetsa posachedwa ena anakatsimikiza maina awo ngatali mukaundula zosonyeza kuti mwene kugula chiwerengero cha anthu ndithu ovota ndeti ngokupereka chithunzithunzi cha zotsatira zosatsimikizika malinga ndi kuti pali chiyembekezo kuti timba kuchoka kubungwe la MEC kumeneku Maxwell Chipiliro Phiri omwe ndi oyima paokha ndi amene atsogola ndithu ndi mavoti okwana 1,882 motsatizidwa ndi amene amayimira UDF Anthony Midambo amene apeza mavoti 635 pambuyo pawo pali Ruben Lungu DPP apeza mavoti 467 de panalinso Ted Galiati PTP amene wapeza mavoti 392 motsatizidwa ndi George Chiluma omwe apeza 203 amenewo ndoyima paokha George Chiluma nde palinso Bernard Mteje ama Congress Party amene wapeza mavoti 142 pambuyo pawo pali Lusungu Kasonya Leadership with Compassion Party LCP apeza mavoti 54 kudzabwera Mulira Pera
amuvi wa chiungamo Revolutionary Party apeza mavoti 40 kumaliza Alan Chikomo au Modzi Party apeza mavoti 22 ndiye chomwe naona china chonena kuti ana anthu ochuluka amene amapikisana kuphatikizapo zipani zina za tsopano zomwe zikusonyeza kuti iyayi anthu pandale ali ndi chidwi ndithu chosogolera amalawi monga mwa democracy. Chabwino Arthur kweneku mkulu wa bungwe la MEC wapambano Justice Annabel Ntalimanja anakhala ndithu kuyambira mamawa kuchokera pamene anangotsegula kumene maloponyera chisankho mpaka usiku pamene amawerengera kudikira zotsatira kuchoka masenta ena ndi ena. Zinatenga nthawi chifukwa chokuti ndikuderaso la mapiri misewu komanso kuchitira kuti awerenge akamaliza kuwerenga ndi adziyenda zikafika. Atafika ndithu panali chuchu choketsera zinali ndithu zopereka chidu kuona akuwerengera kupereka ngati tinali ku Army Secondary School Center amawerengera pa stream zinali motere kena kutafika so stream osangoti kungorenga za center kupereka kuti chinali chisankho ndithu chomwe tinganene kuti panali ka wabwino chilerezo chinalipo atoyankhaniso kuchitira umboni a nyumba zofalitsa mawu zosiyanasiyana mpaka ntchito yonse kutha ndikutenga zotsatira zimenezi zosatsimikizika zomwe tikuyembekeza kuti masana uno prikoloko bungwe la Electoral Commission kutali center yomwe ayikhazikitsa ku holo ya HHI likalengeza kuti zotsatira zovomerezeka zili motere masanawo koma wapambano amene kwanena kuti chisankhochi chayenda bwino. Chabwino Arthur, I think ndikudule pamenepo Arthur, mwina ndikhaleso ndikuyankhula nawe poti tsiku lili dakalipo pamene tikuyembekezera kuti tikhale tikumva kuchokera ku HHI masanano. Zikomo kwambiri Arthur. Tipitirire nkhani zathu ndi nkhani yekuti ntchito yomanga msewu wa area 50 senti chenicheni nchiti kukafika ku area 25 kulilongwe yasangalatsa anthu ambiri okhala mozungulira msewu kuphatikizapo ochita bizinezi ponena kuti uthandizira kukweza ntchito za malonda. Anthuwa ati ali ndi chikhulupiriro kuti naye kontalakita agwira ntchito yabwino kamba kuti ntchito yomwe kontalakita adagwira poyamba msewu sudakhalitse. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Ntchito yomanga msewu wa area 50 chenicheni nchiti kudzera kwa senti yasangalatsa anthu ambiri kuphatikizapo ochita malonda mphepete mwa msewuwo. Msewu boma la mbuyomo lidakonzapo koma sudakhalitse kamba kuti sadaumange bwino komanso amalephera kuyang'anira. Ena mwa anthu omwe analankhulapo anati malonda awo amasokonezeka kamba kuti msewu anthu ambiri samadzerako. Papa tikuyamikira ndi mmene msewu mmene anakonzera poyamba anakonza mosakhala bwino nagumuka kwambiri. Nde apapa afuna atikonzereso msewu wina umene wali ulonyowani. Ndeno apapa msewu afuna kukonza opa mwambe funa kuti chituko takhangati chayima ifa magalimoto amadutsa movutika ifa msewu ndi wa busy. Magalimoto amayenda movutika ndi amene akufuna atikonzere msewu tikuyamika boma zimene atichitira kunena kuti ndi mabizinesi athu aziyenda molongosoka. Chitukuko china chilandira bwino kwambiri chifukwa kunena zoona msewu pamene udengu kukonzedwa msewu boma lija lapita lija udengu kukhala masiku ochepa nkuyamba kukumbika. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika zopititsa patsogolo ntchito za ulimi, za magetsi ndi za umoyo mwa zina potukula miyoyo ya wanthu. Sitima ya pamtunda yomwe yanyamula mafuta yafika ku Lilongwe kwa nthawi yoyamba mzaka 21. Ndipo zotsatira zosatsimikizika za chisankho chapadera cha makhansala zikuonetsa kuti yemwe amayimira chipani cha MCP wapambana kumwansa ku Mangochi, ndipo oyima payekha ndiye wapambana ku Chilaweni ku Blantyre. Pezani zambiri pa mbc.mw komanso pa MBC Digital lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti ndikufunirani mawa opambana.